Bismillahirrahmanirrahim. Wassamaa'i zatil buruj wal yawmil maw'ud wasyahidin wa mashhud. Qutila ashabul ukhdud an-nari zatil waqud idhum 'alaiha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahil azizil hamid alladzi lahu mulkus samawati wal ard wallahu ala kulli syai'in syahid. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati summa lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Zalikal fawzul kabir. Inna batsha rabbika lasyadid. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwal ghafurul wadud zul arsyil majid fa'alul lima yurid. Hal ataka hadisul junud Fir'auna wa Samud balil ladzina kafaru fi takdzib wallahu min waraihim muhit. Bal huwa Qur'anun majid fi lawhim mahfud. Sadaqallahul azim.